Kauti iko mai Ositerelia, nomu domoni au e vakatikina. Rawata ga na nomu pepa, sa veisau mai na draki, nomu bula sa vakamevuka tani. Veivutuni sobo sa bera, sa ka ni vuli dina vei keda. Au tagicalesu, ratou na luvequ, sobo sa kavuta kina na yaloqu. Soko, soko e wasa maravu, vuvale au cina, luvedaru sobo sa vuqa. Ko qai veilalitaki au, meu coko ki na lawa, e veidavuitaki au noqu marama. Ko qai veilalitaki au, meu coko ki na lawa, e veidavuitaki au noqu marama. Ko qai veilalitaki au, meu coko ki na lawa, e veidavuitaki au noqu marama. Noqu dodomo matanitu. Na mosi ni yaloqu. Na noqu rai macawa koso. Noqu macala vunikavoro. Toso na bula na veisiga. Muca na lali na kena kamica. Na ni toka vuki lako curumi. Ke se kua na veidomoni. Oti ni sala i vale ni bula. Yalani na bula me tolu na siga. Vueti au mai taukei ni bula. Logi ni mate vaka na dakuya. Cava beka ga na vuna daru veikilai kina, daru lomani. Dui ka mosimosi na veitawasei. Na utoqu sa mai tovololei. Beka ga na vuna daru veikilai kina, Daulomani. Ni ka mosimosi na veitawasei. Na utoqu sa mai tovoa ralei. Na utoqu sa mai tovoa ralei. Na utoqu sa mai tovoa ralei. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sa lai kemuri qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda porokaramu Namaki Tale Tu. Iotioti ni noda porokaramu qai dau live taki tale tu ga ena Facebook ena bogi nidai. Qo na noda porokaramu ga ni na Botiboti, veitokoni tiko na kabani qo na Punjas, celebrating 90 years ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na itokani ni sa qai sema toka mai ena gauna vinaka qo, vaka kina vei kemuni tale ga na dou vata tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM. Drau bula vinaka, drau bula vinaka na itokani ni sa dou vata tale toka ga mai qori, vei Tubuna Asi, bula vinaka, bula vinaka. Vei kemuni na sema toka mai qori ena live qori. Joshua Vosakece, ni bula vinaka, vaka kina vei Jungle Novel. Bula vinaka Tubuna. E sa mataqali vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Lenoa Ravotea, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina. Vei kemudou ga na vakatavuvale tu ga mai qori mai na lot 61 Rifle Range qori mai Vatuwaqa. Dou bula vinaka, vaka kina vei Tubuna Asi. Vaka kina Pakuki Naqelevuki, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Nomububu Loata mai Caubati kei Vani. Ena vuku ni veinanumi tu ga mai na Kuki. Tamai Tima, dou bula vinaka, loloma tu ga ni sa. Au sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. Roko Veilavo, Sireli, dou bula vinaka, vakarogo toka mai China, mai Shandong Province, ena bogi edaidai, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo, vaka kina vei iratou tale ga na itokani ratou sema tale toka ga mai ena bogi edaidai. Vei, isa, ko Yanu Nete, o Tui Vanua kei Mans, o Taladai ena bogi edaidai, sa nanumi tiko ga yani. Sa qai yaco yani qori o Master Navi, e vica vata sara vua na ikini, ena bilo levu, vaka kina vei Tukana Uma, ena nomudou nanumi tale tu ga yani qori. Au vakabauta ni toka tale ga qori sa ra nanumi tale tu ga yani o ira, vei Tukana Uma, sa ni bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani vei Lagilagi Tui Yani ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai, oqo me baleta tiko ga e dua na italanoa makawa mai ratou ga na tavalequ mai na vanua kau vasu kina oqo mai Nakaile, Tokatoka, Tailevu. Dua ga na italanoa lekaleka ga oqo au sa talanoataka oti. Au vakabauta ni vuqa vei kemuni sa rogoca oti na italanoa oqo ena nona golegole mai e dua na veitacini ni nodrau dau veimositi ena vuku ni kila na veitautaunaki e dau yaco tu, e. Rau veitautaunaki tiko o rau na veitacini. Ko gone e yacana tiko Sili Luvei Dicagi, nei Dicagi. Ia, tiko mai Canada. Vakarau tiko me sa lesu tale. Sa qai tatau tiko na dua na tavalequ tale na Davo. Me na tacina, isa. O sa qai tatau tiko ga o Seli kerekere ga. Me sa qai nanumi tiko ga, me na qai nodratou na italanoa oqo, na gauna mai talanoataki kina. Nodrau veitautaunaki na veitacini oqo. Ena gauna osooso ni veitalatala, e kila ga o kemuni na tu mai valagi, na gauna sa da mai veitalatala kina ena noda vanua, na nomuni dau gade mai me dau mai caka na veitalatala. Dua na ka na kena, na nomuni dau osoti yani ena vuku ni soqo ni veitalatala. Ia, dau tu tale tu ga vakarau o ira na tacimuni, vaka kina o ira na lewe ni vuvale e Viti, ena nodra dau saga tu e dua na gap lailai, me na curumaki kina na itatau, na ka kece me na kerei, me na lai tukuni. Baleta na veigauna kece, ena loma ni macawa vica se na vula, gauna e dau gauna osooso tu vei kemuni na dau gole mai valagi. Kila vaka me ra dau rere tu na veikabi yani. Ia, o rau na veitacini oqo, na tavalequ oqo Remeo, na gauna sara ga me sa na gap lailai ga ni veitalatala ya na kena nodra osooso tu o ira na lewe ni vuvale ya. Gauna sara ga me qai vakasamataka kina o koya na levu ni yaqona sa mai gunuva tiko ena nodratou mai tiko o ratou na tacina, ko ratou gole mai Canada. Sa vakasamataka ko au me dua ga na vanua ga qo, dua ga na gauna ga lala ga qo me sa ratou tu cake ga qo, au meu sa na kabici taciqu yani. Mo sa tautaunaka mada vua. Gauna ya se dau kilai levu tu kina na, kila ko na earpods, e? Na earpods, meu sa vakasamataka toka, se qai ka vou sara toka ga ena noda vanua, vakasamataka toka me sa na dua mada na nona me na bau vakauta mai vei koya na tacina. Vaka kina na gunu tale ga sa qai ka vou tale tu ga na gauna ya, e ya na Woodstock. Ena gauna lekaleka ga ya, qai saga o koya me curumaka yani o koya vei tacina, me lai vakaraitaka ga vei tacina me bau dua na medratou sava na cauravou ena Woodstock. Ia, tiko tale ga na nona vakasama ena earpods, me na qai dua tale tu ga na nona, ena nodratou sa yaco ga ni ki Canada me qai vakalesui mai. Ia na nona toka ga na vuku ni nona sa gunu yaqona tu ya sa voraki tu. Sa raica o koya na gap lekaleka ga ya, me vakatotolotaka ga o koya na itukutuku ya me rawa ni ciqoma nona brother ni sa gole lesu tale ki Canada. Ena nona tucake ga yani me qai vakacake ga yani qo ko vei brother, qai soqona vata koya na itukutuku me baleta na Woodstock, me vaka kina na itukutuku me baleta na earpods. Sa mani kerekere ga yani o koya vei nona brother, kerekere ga ke rawa ni qai dua ga mai na neitou kateni airport. Ia na noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu kina kabani na Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia au sa vakabula tale tu ga yani vei tinai Josua Valetini ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai qori mai Nelesoni mai Niusiladi. Kaya tu ga vei au tamai Josua Valetini, ni o kemuni na rosi ni lomai. Ia kila tu ga o koya. Ia, au vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai ena bogi vinaka nikua. Josua Vasakece, ni bula vinaka. Jungle Novel, isa, Eleanor Vatea, dou bula vinaka. Tubuna Asi, bula vinaka taciqu. Apakuki Naqelevuki, dou bula vinaka. Tamai Tima, dou bula vinaka. Isa, loloma tale tu ga yani, e. Roko Veilavo Sireli, ni bula vinaka. Vakarorogo tiko ga mai China. Torika Tinai, ni bula vinaka mai na Yatu Kuka. Lilo Surumi, dou bula vinaka. Maqena ni magani kina na timi ni biosecurity veiqaravi tiko ga na Yatu Mamanuca. Kei na timi veiqaravi tiko qori mai Yasawa Balabalavu. E Lagilagi Tuiveani, vinaka vakalevu tau mai Savusavu. Tinai Mini Nicolette, ni bula vinaka. Vinaka, ko Kai Lavo Kai, e. Roko Veilavo Sireli, me nanumi ga yani kina vei Josua Tuinabuwaqa, Samuela Tule, Nemani Kiapeni sa Vesikula. George Fong, dou bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou na soqo na tiko ga qori. Mai Vunibele vei Moro, Qui, Seru, o Ru, Kitioni, Lo, Varani, vakakina o Ru kei rau na gone ni Bucalevu, Korolau mai Cakau, e. Benedito Bera, ni bula vinaka. Tau, isa, mai Katikati, mai Niusiladi. Vakayakavi toka ga ena bogi edaidai, e. O Tamana, dou bula vinaka, me vakarau toka ga qori, me nanumi ga yani kina. Vatai ga vaka babies vei ratou na gunu yaqona tiko ga qori vei Rafa, tamai Remi, Toni, veinanumi tiko ga yani qo turaga, qo ga e Vutuni mai Ba. Sobo, tiko mai Roke, so. Vakabula tale tu yani vei Jay Sugu Turaga, bula vinaka mai Tau, vakakina vei Sadam Palpi Bainivalu, cola vina. Nanumi ga yani kina lewe ni Vunarewa Youth, vavarau tiko ga na soqo bula ni mataka, vakabibi ga ki vei Alivereti Nainoca, ena lawalawa vaqito ki Korea. Go Fiji go. E, FJ Aste, dou bula vinaka. Fiji Aste, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei Timothy, Semi kei PJ, ratou na qito Call of Duty tiko mai Sakoca. Asaili Loloya. Ei, ko ni o varogo talanoa ya ka tiko iko. A yawa na italanoa kei Romeo, e? Kei Romeo na bogi nikua, e? Asaeli Loloya, dou bula vinaka. Tamai and tinai Fabi Bas, dou bula vinaka. Mai Dravuni, Kadavu, e? Amos Ja, dou bula vinaka. Isa, mai Naviwaqa, Navigawa. Ema Tui Benau, dou bula vinaka mai Griffith. Tinai Mini Nicolette, yadra vinaka. Wana Nakamica Nabeqa, dou nanumi yani vei ira na lewe ni koro e Navunivi, na koro Tubu Ra, tobi sara tiko na uca e Navunivi, veinanumi tiko ga yani o Oz Dolayawa ena bogi edaidai, e. Benedito Bera, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani vei iratou na boys Katikati, Niusiladi. Amelia Tuitai, mai Pikas Terene, Philip Frolo, Ben Rokoua, Siveli beka ni Moli, kei Esita Lewis, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ei, Roko Veilavo Sireli, me nanumi ga ni kina na lewe ni nomu koro mai Natuva. Tavugalei, Tailevu, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Dou sa nanumi tu ga yani na itokani, sema tu mai qori mai Wellington ena bogi nikua. Me qai nanumi tu ga yani kina qori. Nanumi tu ga yani qori vei Timothy Rokeva Bosco. Me nanumi ga yani kina vei tamai Joshua Valetini, vakakina nona radini, tinai Joshua. Vakakina vei mai Nelson ya, me nanumi tale tu yani qori vei kemudou mai Wellington. Mai Kalileweni, Mere Wai Matakibau. Nena na kei Vara. Dou sa nanumi tu ga yani. Vei nanumi tu ga yani o boss mai Wellington ena bogi ni. Dou sa nanumi tu ga yani. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Ei, Nasa Natoga. Bula vinaka mai Oneata, e. Vei Nina Butuvanua, dou bula vinaka, vakakina vei Seila Sa Nokutalai, dou bula vinaka mai Rifle Range, qo ga mai Lautoka. Gunu yaqona vakaceri toka ga qori, me qai nanumi ga yani kina qori, na soso yaqona vakaceri toka qori e vale, kei iratou mai Nadi, Nawaka, mai Kadavu, Lomati, Naqalotu, e. Amelia Tuitai, me nanumi ga yani kina o Tevita Seru Raibe, mai Navukailagi, mai Gaue ena bogi nikua, e. Lasarus Loloma, dou bula vinaka, sema tiko ga mai Tamimi, Papiloni ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka yani, Las, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ema Tuibenau, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani Joshua Dimuri. Nanumi ga yani kina qori vei Laite kei vei Tabaga Production, e. Amos Ja, dou bula vinaka, na sere o Nadi ko Kerekere. Kati, Amos. E, bula tale tu qori Ben Tabua, bula vinaka. Tinai Mini Nicolette, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina tamai Mini, Vatubuna Mini, vakabibi ga vei Moave. Vakarau tiko na qito ni mataka, e. Ia, sa na mai cava tale toka ga kina na noda program oqo ni Na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years ena bogi nikua. Kei na mataka tiko mai na noda yawa ni veiqaravi oqo ena yakavi ni mataka mai na 7 me yacova yani na 12. Vakaleca mai nomu veinanumi, ke o gadreva mo veinanumi, jiga e tala mai nomu sere. Jakope Malo Navono, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina Asiana kei Susana, bula pai tiko ga qori mai vale. Ia dou qai biuta mai na nomu veinanumi ena bogi nikua.